Helo, fi Arwel Gildas sydd yma, neu i rhai ohonych chi, Mr Owen sy'n dysgu yn ysgol Gymraeg Pontardawe, a dwi'n barod i ateb cwestiynau gan seren a sbarc heddi, felly i ffwrdd â ni. Oeddet ti'n hoffi perfformio pan yn blentyn? Roeddwn ni yn hoffi canu a cerddoriaeth pan yn blentyn. Roeddwn ni'n hoffi chwarae gitâr. Roeddwn ni'n hoffi canu gyda'r ffrindiau yn yr ysgol a hefyd gwrando ar gerddoriaeth yn y car neu ar y radio. Ble rwyt ti'n gweithio nawr? Dwi'n gweithio yn ysgol Pontardawe. Dwi'n dysgu fel athro yn ysgol Pontardawe. Dwi hefyd yn canu cerddoriaeth ac yn chwarae y gitâr mewn gigs ar y penwythnos. Ydy siarad Cymraeg wedi dy helpu di? Ydy mae siarad Cymraeg wedi fy helpu i gael swydd fel athro yn Pontardawe, i gael ffrindiau newydd, i berfformio gyda'r band yn Gymraeg a bod ar S4C a Radio Cymru yn canu ac yn siarad gyda cyflwynwyr. Wyt ti wedi cynrychioli Cymru? Na, dydw i ddim wedi cynrychioli Cymru, ddim fel chwaraewyr pêl-droed neu rygbi, ond dwi wedi cystadlu yn can i Gymru, sef cystadleuaeth ysgrifennu can i Gymru a dim ennill, felly na, dwi ddim rili wedi cynrychioli Cymru. Cofiwch gwblhau ein her Cymraeg campus? Dweda wrthyn nhw beth yw'r her, Arwel. Fy her i chi ydy dysgu un gan Cymraeg newydd yn yr ysgol, neu falle ar YouTube neu Spotify, a gwrando i ddechrau a trio dysgu un can Gymraeg newydd.